Sungguh ku terkagum, amanku di dalam-Mu, Yesus. Kau membuatku sesuai rencana-Mu. Kau memegang setiap musim hidupku. Ku serahkan semua kekhawatiranku. Ku milik-Mu. Karena pengorbanan-Mu, Kau jadikanku baru. Sungguh ku terkagum, amanku di dalam-Mu, Yesus. Kau membuatku sesuai rencana-Mu. Kau memegang setiap musim hidupku. Ku serahkan semua kekhawatiranku. Ku milik-Mu. Semua kekuranganku Kau pun tahu. Tetap Kau pandang indah dalam-Mu. Ku angkat tanganku dan berseru, ku milik-Mu. I am yours, now forever. In your grace, I surrender. You are mine, now forever. I'm alive in your wonder. I am yours, now forever. In your grace, I surrender. You are mine, now forever. I'm alive in your wonder. I am yours, now forever. In your grace, I surrender. You are mine, now forever. I'm alive in your wonder. Kau membuatku sesuai rencana-Mu. Kau memegang setiap musim hidupku. Ku serahkan semua kekhawatiranku. Ku milik. Tes. We are many origin.
Hai guys, how are you? Jangan bilang sekarang dingin. Ist wirklich kalt. Dingin? Enggak ya? Dingin. Kalau gitu boleh dong kasih kehangatan ke teman-teman sebelah kalian. Tes, tes, Kasih tes. salam. Santuy. Berbagi itu indah. Tes, tes, tes. Tes, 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 tes. Iya. Boleh aku undang semuanya untuk bangkit berdiri? Können alle aufstehen, bitte? Yang baru datang boleh mencari tempat duduk dulu sebentar. Alle, die gerade reingekommen sind, können sich hinsetzen, Platz finden. Hey guys, sebelum kita mulai kebaktian kita, aku mau ajak kita semua untuk berdoa. Wir möchten jetzt beten. Bapa kami yang di surga, Vater im Himmel, kami datang ke dalam hadirat-Mu Tuhan. wir kommen zu dir hierher. Kami percaya Engkau hadir, Wir glauben an deine Präsenz hier, karena Engkau selalu bersama-sama dengan kami. weil du mit uns hier bist. Bapak, kiranya semua pujian akan kami naikkan. Wir möchten dich preisen, Gott. Boleh manis Engkau dengar Tuhan. Boleh manis Engkau dengar Tuhan. Es ist schön, dich zu hören. Bapak, kiranya Engkau juga berbicara Tuhan, Engkau yang beracara di tempat ini. Vater, rede zu uns hier. Engkau penuhi tempat ini dengan kemuliaan-Mu, Fülle den Geist hier, Gott, dengan Roh Kudus-Mu Tuhan. mit deinem Heiligen Geist, Kiranya Engkau yang bekerja di dalam setiap hati, damit der in unserem Herzen, supaya kami boleh mengalami Engkau secara pribadi Tuhan. damit wir dich besser kennenlernen können. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In deinem Namen. Amin. Amen. Semua siap untuk memuji Tuhan? Ist jeder bereit, Gott zu predigen? Ingat, kita nyanyi bukan buat kita. Kita nyanyi bukan untuk kita. Wir singen nicht für uns, Bukan untuk teman sebelah kirimu, bukan untuk teman sebelah nicht für kanan. links und rechts. Nggak peduli kalau misalkan menurut kalian nggak bisa nyanyi. Ist egal, wenn ihr nicht singen könnt. Yang dengar Tuhan. Wer hört, ist Gott. Tuhan bilang, Tuhan senang kalau untuk mendengar suara kalian. Gott hört gerne Jadi dein aku mau Singen. undang kalian semua untuk bernyanyi, oke? Kommt und singt mit uns. Let's go. Angkatlah suaramu, ya. Puji dan serukan nama Yesus. Tanggalkan bebanmu. Tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Gerakan kakimu, menarilah dan bertepuk tangan, bersukacitalah. Tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawan kita. Nyanyi bagi Dia. Sekali lagi kita bersemangat, nyanyikan bersama-sama. Let's go. Angkatlah suaramu, puji dan serukan nama Yesus. Tanggalkan bebanmu, tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Mana gerakan kakinya? Asik. Menarilah dan bertepuk tangan, bersukacitalah. Tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawan kita. Sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawan kita. Nyanyi bagi Dia.
nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Nyanyi bagi Dia, nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Sekarang nyanyikan, sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia. Tepuk tangan bagi kemuliaan nama Tuhan. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Guys, Leute, iya. Aku mau bagikan ke kalian sebuah analogi. ich möchte euch eine Analogie geben. Gak dalam-dalam amat kok. Ist nicht sehr tief. Ya. Kalian pernah janjian sama seseorang Habt ihr euch schon mal mit jemandem verabredet, untuk ketemuan lewat chat? um sich zu treffen? Ya. Pas kalian janjian, kalian ngomong nggak? Und als ihr euch getroffen habt, habt ihr geredet? Kalian chatting kan biasanya. Ihr habt meistens gechattet, oder? Pas kalian ketemu orangnya, Und als ihr die Person getroffen habt, baru kalian ngomong. habt ihr dann mit ihr geredet? Panjang lebar. Sehr lang. Aku sebagai barista di kafe, aku ngerti banget hal itu. Und ich als in einem Café arbeitet, weiß genau. Satu cappuccino 2 jam. Ein Cappuccino 2 Stunden. Cerita dari A sampai Z. Von A bis Z. Apa aja kalian bisa omongin sama orang itu. Und ihr könnt alles mit der Person reden. Kalian pasti punya orang itu. Aku percaya. Kalian pasti punya seseorang yang bisa kalian ceritain tentang semua hal Und itu. ihr habt bestimmt eine Person, mit der ihr reden könnt. Dan kalian ketika ngomong sama orang itu, Und wenn ihr mit dieser Person redet, kalian berbicara. könnt ihr wirklich mit der Person Kalian nggak sprechen. chatting kan pas sama kalian. Ihr chattet nicht, sondern redet. Sama halnya sama kayak kita datang ke sini. Genau wie es wir hier tun. Aku percaya kita semua datang ke sini untuk cari Tuhan. Und wir kommen alle hierher, um Gott zu preisen. Kita janjian sama Tuhan di tempat ini. Wir haben eine Verabredung mit Gott hier. Kita mau ketemu sama Tuhan. Wir möchten Gott treffen. Terus pas sudah nyampe sini apa yang kalian lakukan? Und was macht ihr, wenn ihr hier schon hier seid? Kalian diem. Ihr seid alle leise. Enggak kan? Kalian ngomong sama Tuhan. Aber ihr möchtet mit Gott reden, oder? Kalian berbicara sama Tuhan. Lasst uns mit Gott reden. Dan aku mau undang kalian semua untuk bawa semua pujian kalian. Und ich möchte euch einladen, Gott zu preisen hier. Tanggalkan semua beban kalian. Lass alles nieder hinten. Kesampingkan semuanya yang menghalalkan fokus kalian ke Tuhan. Lass alles nieder und fokussier dich auf Gott. Karena kita kesini mau ketemu sama Tuhan. Ihr seid hier, um Gott zu treffen. Kita mau ngomong sama Tuhan. Wir möchten mit Gott hier reden. Dan aku percaya Tuhan udah menunggu hal itu dari minggu lalu. Und ich glaube, Gott wartet auf uns hier, Buat kalian untuk ngomong sama Tuhan. um mit Gott zu reden. Aku mau ajak kalian untuk angkat suara kalian ketika kita naikkan pujian. Und bitte, lasst uns zusammen singen, Karena Tuhan mau dengar suara kalian. weil Gott euch genau hören wollt. Tuhan udah menunggu-nunggu janji yang kalian janjikan untuk ketemu sama Dia. Gott wartet auf uns, schon die ganze Zeit. Dan Tuhan rindu ketika kita ada di sini bersama Dia untuk mendengar suara kalian. Und Gott vermisst uns die ganze Zeit schon. Kalau kalian nyanyikan God, I love you. Und wenn wir zusammen singen, Gott, ich liebe dich, Aku percaya Tuhan akan tersenyum lebar ketika kalian mengatakannya sendiri dari hati kalian. und ich weiß ganz genau, dass Gott zu unserem Herzen kommt. Just wanna ask you guys to take your time. Nutzt die Zeit, Ambil waktu kalian untuk bilang hai sama Tuhan. nehmt euch die Zeit und sagt Hallo Gott. Hey, I've been missing you. Ich vermisse dich, Gott. I've been wanting to talk to you so much. Ich möchte zu dir reden, Gott, die ganze Zeit.
I'm sorry I couldn't find the time. Es tut mir leid, ich hatte keine Zeit. Maaf kalau mungkin aku terlalu sibuk, aku terlalu fokus sama keseharianku. Tut mir leid, wenn ich die ganze Zeit keine... Tapi aku udah menunggu-nunggu waktu ini untuk bertemu kalian, bertemu denganmu Tuhan. Aber ich will diese Zeit nutzen, um mit dir zu reden. Yes, God. So I love you, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. I love you, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Once again we sing, I love you, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet, let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet sound in your I love
talk to him, just sing to him. I can see your smiling God. I love you. I love you. Live your voice. I love I love you. How we love you, God. You're just too good to be true, God. I love you. Thank you for your goodness. How we love you. I love you. I love you. Show him how much you love him. And I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love. Come on, just sing. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love. With all our heart we sing. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, sing how wonderful, how wonderful, how beautiful, name above every name, exalted, wonderful, you're so beautiful.
above every. Sing it out, how wonderful, how wonderful. You're so beautiful. Name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name above every name, Jesus, Jesus, Jesus. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, He always answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. Come on, I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord. No matter what happened, you answered. You always said God. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Terpujilah nama-Mu Tuhan, Bapa kami yang berada di dalam kerajaan surga. Terima kasih Tuhan Danke Gott untuk waktu yang indah. für die schöne Zeit hier. Tuhan boleh beri kami kesempatan lagi Tuhan
Gib uns die Möglichkeit, untuk memuji Tuhan, um dich zu preisen, untuk menyembah Engkau um dich zu preisen, sebagai suatu jemaat di tempat ini. als eine Gemeinde hier. Sepanjang minggu Tuhan kami boleh melakukan aktivitas kami masing-masing. Damit wir hier am Sonntag unsere Leistung bringen können. Kami tahu Tuhan itu bukan karena hebat kami, bukan karena kuat kami. Gott, wir machen das nicht aus unserer Stärke aus. Itu hanya berkat kemurahan Tuhan yang memampukan kami Aber nur wegen dir, wegen deiner Herrlichkeit. untuk melalui hari-hari kami Tuhan. Bitte vergib uns. Terima kasih banyak Tuhan Yesus Vielen Dank, lieber Gott, untuk setiap jawaban doa. für alle Antworten, die du uns gibst. Mungkin ada beberapa yang masih menunggu Tuhan. Vielleicht gibt es noch einige, auf die wir warten. Tapi kami tahu Tuhan, kami menyembah Tuhan yang selalu tepat waktu. Aber wir möchten dich immer weiter preisen, denn du bist immer pünktlich. Tuhan pasti jawab, Tuhan gak pernah terlambat. Gott, du wirst immer antworten. Du bist nie zu spät. Kami hanya perlu berdiam diri Tuhan, kami hanya perlu menanti Tuhan dalam iman kami. Wir sollen nur stark sein. Kami gak perlu khawatir, Wir dürfen keine Angst haben, karena kami yakin Tuhan sudah menyiapkan sesuatu untuk kami, weil Gott, du hast alles für uns vorbereitet, untuk masa depan kami. für unsere Zukunft. Terima kasih banyak Tuhan Yesus. Vielen Dank, lieber Gott. Saat ini Tuhan, kami sebagai jemaat, Und wir möchten als Gemeinde, kami mau membawa pokok-pokok doa kami. wir möchten unser Gebet an dich bringen. Kami mau berdoa Tuhan buat gereja kami, Jim. Wir möchten beten für unsere Kirche, Jim. Kami mau berterima kasih Tuhan, mengucap syukur Wir sind sehr dankbar, Gott, untuk gereja ini tempat kami bertumbuh. dass wir hier wachsen können in der Kirche. Kami juga mau bersyukur Tuhan untuk para pemimpin yang Tuhan percayakan untuk memimpin gereja ini. Und wir sind sehr dankbar für die Leiter dieser Kirche. Kami tahu Tuhan ini bukan hal yang mudah. Und Gott, wir wissen, es ist keine leichte Aufgabe. Und Tapi wir, kami glau- percaya und wir glauben, kalau Tuhan yang memilih, Gott, du wählst aus maka Tuhan juga yang akan memampukan. die Leute, die befähigt dafür sind. Kami juga Tuhan mau berdoa Und Gott, wir möchten auch beten buat masalah yang ada di gereja kami Tuhan. für die Probleme und die Herausforderungen in unserer Kirche. Entah itu masalah organisasi ataupun masalah gedung ini. Sei es was in der Planung oder was auch immer. Kami mau serahkan semua ke dalam tangan Tuhan. Wir möchten alles in deine Hände setzen. Kami punya Allah yang lebih besar daripada semua masalah yang kami hadapi. Denn du, Gott, bist größer als alle unsere Herausforderungen. Dan kami percaya Tuhan, Und Gott, wir glauben, tepat pada waktunya you will make it work. du bist immer pünktlich mit jeder Aufgabe vor uns. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk negara Indonesia. Und wir möchten auch für das Land Indonesien beten. Kami mau bersyukur Tuhan Gott, wir sind sehr dankbar untuk Indonesia. für Indonesien. Kami mau mengucapkan shalom untuk Indonesia. Wir möchten ein Shalom ausrichten. Tuhan tahu bahwa keadaan di Indonesia sekarang lagi kurang baik-baik aja. Du weißt, wie es vor Ort ist. Es ist nicht gerade gut dort. Kami sebagai warga negara Indonesia juga gak bisa berbuat lebih banyak Tuhan selain berdoa. Und wir sind aufgewachsen dort und wir können auch nicht so viel machen, Gott. Karena kami tahu Indonesia milik Tuhan. Aber wir wissen, Indonesien liegt in deine Hände. Tuhan akan kirimkan orang-orang dan Tuhan akan pakai para pemerintah yang memang Tuhan sudah layakkan untuk memimpin negara Indonesia. Und wir glauben, dass du die Leute auswählst, die befugt dafür sind. Kami berdoa biarlah semua pemerintah Tuhan boleh memimpin negara Indonesia berdasarkan damai Tuhan. Und wir möchten beten, dass du die Leiter wählst, diese Dengan- Regierung, die Dengan immer hikmat Frieden hat. Tuhan. Dengan hikmat Tuhan. Mit Weisheit. Dan kami percaya Tuhan, Und wir glauben, damai sejahtera dari Tuhan dass Frieden akan melingkupi Indonesia. Indonesien umarmt.
Kami juga mau berdoa buat Jerman, Und wir möchten auch für das schöne Land Deutschland beten, negara yang saat ini kami tinggali Tuhan. in dem wir leben dürfen. Kiranya Tuhan memberkati Jerman, Gott, bitte segne auch Deutschland. seluruh pemerintah juga yang mengambil tugas untuk memimpin negara ini. Und auch für die Regierung hier in Deutschland Kami mau serahkan ke dalam tangan Tuhan. möchten wir dies in deine Hände legen. Tuhan berikan hikmat, Bitte gib auch Weisheit, damai sejahtera. Frieden Tuhan hilangkan kesombongan und gebe Demut agar para orang-orang ini Tuhan boleh memimpin für die Leiter des Landes dengan kasih. und Liebe. Sekali lagi terima kasih Tuhan, Und wir möchten danken. dan kami akan memberikan persembahan kami. Wir möchten jetzt unsere Opfergabe geben. Kami mau memberikan bukan karena kami punya lebih Tuhan, Nicht, weil wir zu viel haben, tapi kami sadar apa yang kami berikan ini adalah hati kami aber wir wissen, dass es aus unserem Herzen kommt. yang tentunya nggak akan pernah bisa membalas apa yang sudah Tuhan buat. Und wir können nie zurückzahlen, was du uns gibst. Kami mau memberikan persembahan kami Tuhan dengan sukacita. Und wir möchten jetzt unsere Opfergabe aus unserem Herzen geben. Kiranya Tuhan berkati Gott, bitte segne unsere Opfergabe. tangan-tangan yang akan mengelola juga Tuhan. Und auch für die Leute, die es nutzen. Engkau beri mereka hikmat Tuhan agar mereka bisa tahu apa yang akan mereka perbuat dengan persembahan ini. Bitte gib denen auch Weisheit. Tentunya untuk kemuliaan Tuhan. Und auch nur für dich, Gott. Für deine Herrlichkeit. Dan kami Tuhan akan mendengarkan firman Tuhan. Und wir möchten jetzt deine Predigt hören. Kami mau buka hati kami Tuhan, buka pikiran kami Bitte öffne unser Herzen, öffne unsere Gedanken, untuk menerima firman-Mu um deinen Segen zu empfangen. melalui Pastor Carlo. Durch Pastor Carlo. Tuhan Yesus berkati juga Pastor Carlo Bitte segne auch Pastor Carlo, yang akan menjadi alat-Mu Tuhan pada pagi hari ini. der als Werkzeug für dich dient. Tuhan urapi dia, Bitte segne ihn, Tuhan layakkan dia, mach ihn würdig. agar apa yang keluar dari mulutnya Tuhan Was auch immer aus seinem Mund kommt, hanya untuk kemuliaan nama-Mu. nur in deinem Namen kommt. Terima kasih Tuhan, Vielen Dank, Herr. bekerjalah seluas-luasnya di tempat ini. Arbeite in diesem Raum, in dieser Kirche. Waktu ini untuk Tuhan, Diese Zeit ist für dich, Gott. lebih dari semuanya Tuhan, Alles ist für dich. biarlah kehendak-Mu yang terjadi. Lass Di dalam nama dein Tuhan Wille Yesus, herrschen. In deinem Namen, Jesus, kami berdoa möchten wir beten dan mengucap syukur. und Danke sagen. Amin. Amen. Shalom semuanya. Shalom an alle. Penuh banget. Oh, es wird richtig voll hier. Senang banget ngeliat muka. Tepuk tangan dulu dong. Wir freuen uns. Senang banget ngeliat kalian semua pagi hari ini. Es freut mich, euch alle hier zu sehen. Walaupun dingin di luar, tapi kalian tetap semangat ke gereja. Auch wenn es etwas kälter wird, dass ihr immer noch hier seid. Puji Tuhan. Gott segne euch. Aku di sini mau bawain beberapa pengumuman. Ich möchte an euch ein paar Informationen geben. Mundur ya. Kita tunggu sampai tenang dulu deh. Kita tunggu. Lass uns einen Moment warten. Kita tunggu sampai tenang dulu. Einen Moment. Ya. Pengumuman pertama. Erste Information an euch. Yang mingguan dulu pengumumannya. Wöchentlich Ibadah hari Minggu setiap jam 10.30 di tempat ini. Wöchentlich haben wir einen Gottesdienst hier um 10:30 Uhr Michaelskirche, in der Michaelskirche. titik. Genau, Punkt. Terus yang kedua, Und als zweitens, setiap Selasa malam jeden Dienstag ada doa malam haben wir ein Abendsgebet jam 19.30 um 7:30 Uhr, juga di tempat ini Michaelskirche. auch hier in der Michaelskirche. Betul. Terus habis itu ada komsel. Wir haben auch Zellgruppen. Tergantung komsel setiap hari Minggu atau setiap hari Jumat atau Sabtu. Wir halten diese Zellgruppen donnerstags und freitags. Dan waktunya juga tergantung setiap komsel, bisa Jumat malam atau Sabtu pagi. Und immer individuell morgens oder auch abends. Betul, juga tempatnya tergantung komsel Und auch masing-masing. individuell anders. Jede Yes, Zellgruppe. kalau kalian belum tergabung dalam komsel dan mau tergabung dalam komsel, Und wenn ihr noch in keiner Zellgruppe seid, boleh banget melden ke usher kita yang di belakang. könnt ihr gerne an die Ascha gehen. Yes, itu yang lagi melambaikan tangan.
Die stehen hinten. Setiap Sabtu malam Und jeden Samstag abends ada selah haben wir einen Cellar jam 19 um 7 Uhr abends. juga di tempat ini. Auch hier in der Michaelskirche. Oke, kalau gitu kita beralih ke pengumuman yang spesial. Und jetzt wollen wir was Spezielles ausrichten. Minggu depan kita bakal dapat kedatangan pendeta tamu, Nächste Woche haben wir einen Gastprediger, Jerry Kolompoy. Jerry Kolompoy. Kolopoy. Yes, jadi hari Sabtu akan ada acara di tempat ini. Genau, auch samstags haben wir hier ein Event 2. oder 2. Iya. Paginya jam 10.30 Morgens um 10.30 Uhr bakal ada acara buat young professionals dan dewasa muda lah. haben wir ein Programm für euch Jungen oder Young Professionals. Betul, di tempat ini juga di Michaelskirche Auch hier in der Michaelskirche jam 10.30 jangan lupa. um 10.30 Uhr, nicht vergessen. Lalu sorenya jam 16 Und abends bakal ada seminar juga buat couple dan young family. haben wir Familien und Couples. Couples, Ehepaare. Yes, juga good job. Juga di tempat ini di Michaelskirche. Auch hier in der Michaelskirche. Dan untuk keluarga yang punya anak, Und auch für die Familien, die ein Kind haben, gerne banget buat bawa anaknya karena bakal ada Kinderbetreuung juga. könnt ihr gerne auch sie mitnehmen, denn wir haben hier eine Kinderbetreuung. Yes, betul. Sekian pengumumannya hari ini. Das ist von uns. Thank you, Jerry. Danke. Dan aku mau kasih ini ke Ko Carlo. Selamat hari Wir möchten Minggu. an Carlo weitergeben. Check. Jetzt ist an. Ich hoffe, ihr habt Angel gehört vorhin. Vindi. Okay. Vindi. Aku harap kalian denger Angel. Und jetzt hoffe ich, dass ihr auch Jenny hört. Tes. Check. Wir checken nochmal das Mikrofon. Sehr schön. Hey, wenn ihr hinten noch keinen Platz habt, hier vorne sind noch ein paar Plätze. Kalau kalian belum dapat tempat, di belakang sana di depan ada 4 tempat. Für wenn nicht genug Platz haben, dann kommen die Dienenden und ihr setzt euch auf den Boden. Kalau kita nggak ada tempat, pelayannya boleh duduk di lantai. Yeah, that's how you do it. I love it. Nee, Jonathan kann ruhig sitzen bleiben. Ja, ich möchte jetzt nichts Genaueres erwähnen, aber seine Frau hat gesagt, er hat Rückenschmerzen. Das sind nicht meine Worte. Ja. Wunderschönen Sonntag erstmal. Selamat hari Minggu semuanya. Geht's euch gut? Bagaimana kabar kalian? Ja? Sehr schön. Ist keine cold? Ist keine cold. Aber wir sind hier zusammen ganz nah und es wird warm, da bin ich mir sicher. Di luar sana dingin, tapi kita di sini dekat sekali duduknya, jadi akan hangat lagi. Und wunderbarer Morgen. Pagi yang luar biasa. Danke an alle Dienenden hier. Terima kasih buat semua pelayan di sini. Auch alle, die hier zum Gottesdienst kommen. Ich freue mich, dass wir zusammen Gottesdienst feiern. Aku senang sekali kita bisa merayakan ibadah. Ich sehe sogar Josai und ich weiß, er ist gestern Abend noch geflogen. Bahkan aku melihat Yosa dan aku tahu bahwa dia kemarin malam baru terbang. Ich dachte, du kommst erst heute Mittag an. Aku pikir kamu datangnya siang hari ini. So von der Zeit? Mit Zeitverschiebung. Genau. Ada perbedaan waktu. Ja. Das habe ich nicht ganz im Kopf gehabt. Ja, kurz zu, ist jemand zum ersten Mal hier heute? Apakah ada yang pertama kali di sini hari ini? Ja, ich glaube da hinten, ja, zum ersten Mal, vielleicht da zum ersten Mal. Herzlich willkommen. Selamat Herzlich datang. willkommen. Selamat datang. Ich freue mich, dass ihr da seid. Aku senang sekali kalian berada di sini. Wir sind die indonesische Gemeinde hier in München. Kita adalah Jemaat Indonesia di München. Ihr seid jederzeit willkommen. Setiap saat kalian silakan datang. Indonesisch oder nicht indonesisch. Orang Indonesia atau tidak. Wie ihr seht, auch ich spreche jetzt kein Indonesisch. Sekarang aku tidak berbicara dalam bahasa Indonesia. Weil auch ich bin halb Deutsch, halb Indonesisch. Aku setengah Jerman, setengah Indonesia. Mein Vater ist Deutsch und meine Mutter ist Indonesierin.
Ayahku orang Jerman, ibuku orang Indonesia. Mein Name ist Carlo. Namaku Carlo. Ja, und ich bin hier Pastor der Gemeinde. Aku di sini adalah pastor di jemaat ini. Und ja, ich bin dankbar, dass wir hier dienen dürfen. Aku bersyukur sekali kalau aku bisa melayani di sini. Wie gesagt, ich bin 31 Jahre alt. Meine Eltern sind hier. Umurku 31 tahun dan orang tuaku juga ada di sini. Meine Frau ist hier. Istriku juga di sini, Ist Indonesierin auch. orang Indonesia. Sitzt hier drüben mit der Kappe rechts. Pakai topi warna merah. Und meine Schwester ist auch hier. Adikku juga di sini Und mein Schwager auch, der sitzt auch da hinten. dan mertuaku juga di sini di belakang. Und meine Cousinen sind auch hier. Also ganz viel Familie. Und ihr gehört auch alle dazu. Dan banyak sekali keluarga aku di sini dan kalian semua adalah bagian darinya. Und wie gesagt, du und deine Familie, ihr seid jederzeit herzlich willkommen. Kalian dan keluarga kalian dipersilahkan datang ke sini. Nehmt eure Kinder mit. Bawalah anak-anak kalian. Macht euch keine Sorgen, dass sie stören oder sowas, auf gar keinen Fall. Jangan khawatir kalau mereka terkesannya mengganggu. Jesus hat selber gesagt, lasst die Kinder zu mir kommen. Dan Tuhan Yesus sendiri mengatakan bahwa bawalah anak-anak ke depanku. Also bringt die Kinder hierher. Bawalah anak-anak ke hadapanku. Meine Eltern haben vorher auch schon gesagt, am Samstag bei dem Event mit Jerry Colomboy, Orang tuaku juga sudah mengatakan sebelumnya, hari Sabtu depannya kita akan ada event dengan Jerry Colomboy. da kommen meine Eltern. Orang tuaku datang ke sana Und dann haben sie gesagt, dass meine Schwester und ich, wir sollen in die Kinderbetreuung gehen. dan orang tuaku mengatakan kepada aku dan adikku bahwa kita harus mengurus anak-anak. Nein, wir sollen, weil wir sind ja die Kinder, wir sollen in die Kinderbetreuung. Kita adalah anak-anaknya, jadi kita yang harus diurus. Ja, mal schauen. Let's see. Mari kita lihat. That was just a joke, ein bisschen hier. Die Aku cuma Stimmung hanya ingin bercanda sedikit. erleichtern. Ja gut, hey, bevor ich anfange, Sebelum dem- aku mulai, worüber wir sprechen wollen, ich möchte mit euch kurz etwas teilen. aku ingin membagikan kepada kalian Was wir gestern gemacht haben, was ich gestern gemacht habe. apa yang kemarin aku lakukan. Gestern war ja Samstag mit viel Regen. Kemarin hari Sabtu turun hujan. Aber hier in München gibt es auch eine Bewegung, in der man rausgeht und von den Menschen auf der Straße von Jesus erzählt. Tapi di sini di München juga ada satu movement di mana orang-orang di jalan dan menceritakan tentang Yesus. Und gestern war ich dabei Dan kemarin aku ada di sana. und ich zeige euch mal kurz das Video, es hat keinen Sound. Aku mau tunjukin video kecil. Aber wir waren nicht nur auf der Straße, wir waren auch in der U-Bahn. Kita di kereta Und wir sind quasi von einer Station in die nächste gefahren. kita pergi dari satu stasiun ke stasiun berikutnya. Wir haben kurz einen Refrain gesungen, How Great is Our God. Kami bernyanyi How Great is Our God. Und dann wurde kurz ein Wort geteilt, Kemudian kami membagikan firman Tuhan dass Gott dich liebt und dass Gott dich annehmen möchte. bahwa Tuhan mengasihi mereka kalian dan Dia ingin menerima kalian. Und dass es gar nicht so sehr um Religion geht, sondern eine Beziehung, eine lebendige Beziehung zwischen dir und Jesus. Bukan tentang agama tapi tentang relationship, tentang hubungan antara kamu dengan Tuhan Yesus. Und dann standen wir auch am Marienplatz, Dan kami juga berdiri di Marienplatz. haben ein bisschen gesungen, Kami bernyanyi. haben auch dort das Wort geteilt, Kami juga membagikan firman Tuhan di sana. wie ihr da seht. Und jederzeit seid ihr eingeladen, auch dabei zu sein. Dan kalian juga diundang untuk di sana. Auch wenn es regnet, sind Juga wir ketika turun draußen. hujan, kita berada di luar. Das war auch gestern super nett. Juga kemarin itu terjadi dengan baik. Auf einmal kam so eine ältere Dame auf mich zu. Pada satu saat ada satu ibu tua yang datang kepada aku. Keiner von uns kannte die hat nicht zu uns gehört. Kita tidak kenal dia. Dann kam sie und sie hatte so einen Regenponcho so neu gekauft und kam so zu mir, hier für dich. Kemudian dia memberikan kita satu jaket hujan. Und ich so, ich habe es nicht ganz verstanden. Aku tidak begitu mengerti, Aber sie hat gesagt, nein, das ist für dich, damit du nicht nass wirst. tapi dia berkata ini untuk kamu agar kamu tidak basah. Dann hat sie mir gegeben, hat mir geholfen, den anzuziehen. Kemudian dia membantu aku untuk mengenakan jaket itu. Und viele Leute waren gesegnet, viele Leute kamen dann auf uns zu, die haben gesagt, hey, es ist schön, dass ihr das macht. Dan banyak orang yang merasa terberkati dan datang kepada kita dan berkata, bagus sekali yang kalian lakukan. Es kamen natürlich auch Leute, die gesagt haben, hört auf damit, oder die den Kopf geschüttelt haben. Juga ada orang-orang yang menggelengkan kepalanya. Aber wir machen weiter, weil wir glauben, Gott ist gut.
Tapi kita melakukan itu terus karena kita tahu bahwa Tuhan itu baik. Und wir glauben, dass jeder zumindest mal gehört haben soll, dass Gott dich liebt und Gott dich sieht, ganz persönlich. Dan aku percaya bahwa setidaknya satu kali dalam hidup setiap orang harus mereka dengar bahwa Tuhan itu mengasihi mereka. Und es geht gar nicht so sehr darum, dass wir irgendwas aufdrängen wollen. Wir wollen euch nicht irgendwas aufzwingen, Dan kita tidak ingin memaksa kalian, sondern es ist einfach eine Entscheidung, die man treffen muss. Und ich glaube, es ist eine der schönsten Entscheidungen, wenn wir über die Religion hinaussehen können. tapi itu adalah satu keputusan yang harus diambil dan aku merasa baik sekali kalau kalian bisa melihat itu lebih dari sebuah agama. Denn vielleicht ist das, was wir über Religion gehört haben und mitbekommen haben, nicht immer gut gewesen. Mungkin apa yang kita dengar tentang agama itu tidak selalu hal yang baik. Und ich kann nur sagen, ja, hey, wir sind alle Menschen. Dan aku hanya ingin berkata, ya kita semua adalah manusia. Auch die Leute in der Kirche, die diese Religion vielleicht ausleben, das sind auch nur Menschen. Juga orang-orang di gereja, mereka adalah manusia. Ich weiß, es ist eine größere Verantwortung. Aku tahu bahwa itu adalah tanggung jawab yang besar. Ich merke das auch bei mir. Aku juga merasakan hal itu di diriku sendiri. Aber nur wenn ich was falsch machen würde, Tapi kalau aku melakukan sesuatu yang salah, bedeutet das nicht, dass Gott schlecht ist. itu tidak berarti bahwa Tuhan Yesus itu buruk atau jahat. Sondern es würde nur bedeuten, dass ich schlecht bin. Tapi itu berarti bahwa aku adalah orang yang salah. Aber ich bin dankbar für Jesus. Tapi aku bersyukur untuk Yesus. Weil Jesus hat gesehen, wie schlecht ich bin. Karena Tuhan Yesus telah melihat bagaimana buruknya aku. Und hat trotzdem gesagt, ich nehme dich an. Dan walaupun itu juga dia tetap berkata, aku akan menerima kamu. Und wir warten kurz, bis hier das durch ist. Kita tunggu sebentar. Vielleicht, ja, okay. Weil ich glaube, diese Message, die darf eigentlich nicht unterbrochen werden. Karena aku percaya bahwa pesan ini tidak boleh aku tidak sampaikan. Alle Welt versucht, das zu stören. Seluruh dunia berusaha untuk menghentikan pesan ini. Dass du mitbekommst, dass Gott dich liebt. Supaya kamu menerima pesan bahwa Tuhan Yesus mengasihi kamu, Dass Gott dich sieht. melihat kamu, Dass dich in seinen Armen halten möchte. bahwa dia ingin memegang kamu di tangannya, Dass dir geben möchte, wonach dein Herz sehnt. bahwa dia ingin memberikan apa yang hati kamu rindukan. Aber das geht nur, wenn wir über die Gesetze hinaussehen. Tapi itu akan terjadi kalau kita bisa melihat lebih dari peraturan-peraturan yang ada. So wie Jesus Seperti Yesus, über die Gesetze hinausgesehen hat. melihat lebih dari peraturan yang ada. Und die Menschen gesehen hat. Melihat manusia, Für die sie sind, für die wir sind. sebagaimana manusia itu. Ich sage nicht, dass das Gesetz nicht gut ist und nicht einzuhalten ist. Aku tidak mengatakan bahwa peraturan ini tidak baik dan tidak harus dipatuhi. Aber ich stelle mir vor, hey, wenn es jemandem schlecht geht, Tapi kita bisa bayangkan kalau ada seorang yang berada dalam masalah. keine Ahnung, wir sagen, jemand hängt an der Klippe, an der Jurang. Seorang berada di tepi jurang. Und es heißt, bitte geht dort nicht hin, das ist verboten. Dan di situ tertulis jangan jatuh ke dalam jurang, jangan melangkah lebih jauh lagi, itu dilarang. Aber jemand hängt dort Tapi seseorang ada di tepi jurang itu und braucht Hilfe. dan butuh pertolongan. Dann ist doch die Frage, Dan pertanyaannya adalah, halte ich mich jetzt ans Gesetz oder helfe ich dieser Person? apakah aku akan menaati peraturan ini atau aku akan menolong orang ini? Und ich glaube, Jesus hatte dieses Herz. Dan aku percaya bahwa Tuhan Yesus punya hati ini. Er hat nicht gesagt, hey, das Gesetz gilt nicht und das ist nicht gut. Dia tidak akan mengatakan bahwa peraturan ini tidak baik. Er hat gesehen und er weiß, es ist gut, weil sonst passieren solche Dinge immer wieder, dass da jemand hängt und dass da jemand kurz vor dem Abstürzen ist. Dia melihat peraturan ini dan dia tahu bahwa itu baik karena kalau tidak ditaati maka orang akan jatuh ke tepi jurang. Aber er hat auch gesagt, hey, wenn ich irgendwas tun kann, um dieser Person zu helfen, dann werde ich das tun. Tapi dia juga mengatakan bahwa jika aku bisa melakukan sesuatu untuk menolong orang ini maka aku akan melakukannya. Und wir sind vielleicht alle diese Personen Dan mungkin kita adalah orang ini oder waren diese Personen, atau dulu kita adalah orang yang di tepi jurang ini die diese Gesetze oder diese Vorschriften oder einfach diese Warnungen nicht gesehen haben. yang tidak melihat peraturan ini Und wir waren an der Klippe. dan kita ada di jurang.
Egal, was auch immer diese Klippe in deinem Leben ist. jurang apapun dalam hidupmu. Aber ich möchte dir sagen, Jesus ist da Tapi aku ingin katakan bahwa Tuhan Yesus ada di sana und er möchte dir helfen, dan Dia ingin menolong kamu weil er dich liebt. karena Dia mengasihi kamu Mehr als das Gesetz, lebih dari peraturan, weil er selbst das Gesetz ist. karena Dia sendiri adalah hukumnya. Das möchte ich dir einfach heute mitgeben. Das war überhaupt nicht irgendwo in der Vorbereitung hier drin gestanden. Ini sebelumnya tidak aku siapkan, tapi aku ingin membagikan ini kepada kalian. Lass uns kurz beten. Mari kita berdoa. Vater im Himmel, Tuhan Yesus di surga, wir danken dir für deine Liebe zu uns. kami berterima kasih untuk kasih-Mu kepada kami. Wir danken dir, großer Gott, dass du uns siehst. Kami bersyukur bahwa Engkau adalah Tuhan yang besar yang melihat kami. Und dass du nicht sagst, hey, ich bleibe einfach an meinem Himmel, ich bleibe auf meinem Thron und sollen die Menschen machen, was sie wollen. Dan bahwa Engkau tidak mengatakan bahwa aku akan tetap berada di surga di tahtaku dan membiarkan orang-orang melakukan apa yang mereka ingin lakukan. Sondern Herr, du siehst, dass wir in Not waren oder in Not sind. Tapi Engkau melihat bahwa kita berada dalam kesusahan Und nichts war dir zu teuer, um uns zu retten. dan tidak terlalu mahal untuk Engkau menyelamatkan kita. Sogar deinen eigenen Sohn Jesus hast du geschickt. Tapi bahkan Engkau mengirimkan putramu yang tunggal. Und Jesus, ich danke dir, dass du so obedient warst, dass du so gehorsam warst Dan Tuhan, aku berterima kasih bahwa Engkau sungguh patuh und ans Kreuz gegangen bist, untuk mati di kayu salib, dass ich von meinen Sünden befreit sein kann agar kita bisa dibebaskan dari dosa-dosa kita und nicht mehr die Strafe dafür tragen muss, dan tidak harus menanggung bebannya. sondern du hast mir sogar ewiges Leben geschenkt. Tapi bahkan Engkau memberikan aku hidup yang kekal. Danke, Jesus, danke, Vater. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Und danke, Heiliger Geist, dass du heute hier bist, mitten unter uns Dan terima kasih Roh Kudus bahwa Engkau berada di sini di antara kita und sprichst zu uns sprichst. dan berbicara kepada kita. Du kennst jedes Herz. Engkau mengenal setiap hati di sini. Und ich bitte dich, Heiliger Geist, lass nicht mich sprechen heute, Dan aku berdoa Roh Kudus biarlah apa yang aku katakan hari ini, dass du sprichst, Herr. bahwa Engkau yang berbicara Tuhan. Denn du kennst die Herzen jedes Einzelnen. Karena Engkau yang mengenal setiap hati dari orang di sini. Und benutze die Worte, die vielleicht vorbereitet worden sind, Dan juga pakailah lewat firman-firman yang telah disiapkan nach deinem Willen, sesuai dengan kehendak-Mu, damit es jeden dort betrifft und begegnet, wo jeder von uns ist. agar kita semua bisa menemukan. Wir legen die Zeit in deine Hände, Kita mau meletakkan waktu ini di tangan-Mu, dein Wille geschehe. agar kehendak-Mu lah yang terjadi. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Ja, wie gesagt, also das war nicht vorbereitet und eigentlich wollte ich was anderes vorbereiten für diese Woche. Dan sebenarnya aku ingin mempersiapkan atau mengatakan sesuatu yang berbeda untuk minggu ini, Irgendwie gehen Sachen manchmal halt doch nicht so immer, wie man es plant. tapi tidak terjadi sesuai dengan rencananya. Aber ich glaube daran, dass das, was ich heute mit euch teilen werde, dass Gott mich geleitet hat. Tapi aku percaya bahwa apa yang aku bagikan hari ini telah dipimpin oleh Tuhan. Weil Mika das im Grunde während dem Lobpreis genau das gemacht hat, worüber wir sprechen wollen. Karena Mika waktu praise and worship dia telah mengutarakan hal-hal yang akan kita dengar. Und ich habe mit Mika diese Woche nicht geredet. Dan aku tidak ngobrol ke Mika minggu ini. Aber Mika hat gesagt, hey, wir haben einen Appointment with God. Dan Mika telah mengatakan bahwa kita punya janji dengan Tuhan. Und mein Thema heute ist Seeking God's Face and Dwelling in His Presence. Dan temaku hari ini adalah mencari wajah Tuhan. Das heißt, Gott von Gesicht zu begegnen. Dan itu berarti melihat Tuhan, tatap wajah ke wajah, Wie bei einer Verabredung. sebagaimana layaknya janji. Eigentlich wollte ich vorher aber habe ich gedacht, okay, wir gehen jetzt weiter und sprechen über praktische, ganz tagtägliche Dinge. Dan sebenarnya aku ingin membagikan hal-hal yang lebih praktis. Zum Beispiel, Misalnya, ich habe überlegt, wir sprechen darüber, wie gehe ich als Christ mit Rückschlägen um. bagaimana kita sebagai orang Kristen menghadapi kegagalan. Wir sprechen über das Königreich Gottes und wie man dort lebt.
kita berbicara tentang kerajaan Tuhan dan bagaimana orang hidup di sana. Oder ich habe gedacht, okay, vielleicht wäre ein Thema, wie gehe ich mit Konflikten um als Christ? Atau mungkin sebagai umat Kristen bagaimana kita menghadapi konflik. Oder warum ist es wichtig, als Christen in der Gemeinde zu leben? Atau mengapa penting untuk hidup dalam satu jemaat. Weißt du, so ganz, ganz praktische tägliche Dinge. Hal-hal yang praktis yang sehari-hari. Aber als ich mich vorbereitet habe, bin ich an die Psalmen gekommen. Tapi ketika aku menyiapkan khotbah hari ini, aku melihat di Mazmur. Und je mehr ich mit Gott lebe und je mehr ich mit Gott gehe, desto wunderbarer finde ich die Psalmen. Dan semakin lama aku hidup bersama Tuhan, aku merasakan bahwa kitab Mazmur ini luar biasa sekali. Weil ich sehe so viel von mir und von der Menschlichkeit in den Psalmen. Karena aku melihat banyak dari diriku dan dari manusia di kitab Mazmur. Es ist nicht weniger praktisch, Bukan kurang praktis, aber vielleicht erscheint es für einige wieder sehr spirituell. tapi mungkin buat banyak orang itu terkesan sangat rohani atau Im Gegensatz zu spiritual. den Themen, die ich vorher angesprochen habe. Dibandingkan dengan tema yang sebelumnya ingin aku bagikan. Aber wir sprechen ja schließlich über das Königreich Gottes. Tapi kita berbicara tentang kerajaan Tuhan, Nicht das Königreich dieser Welt. bukan kerajaan di dunia ini, Und die Bibel sagt, Gott ist Geist. dan tentang roh Tuhan. Und deswegen sprechen wir über diese spirituellen Dinge. Dan oleh karena itulah kita berbicarakan tentang hal-hal yang spiritual ini. Und was mich noch bestärkt hat, über diesen Psalm 27 zu sprechen, wir werden ihn gleich durchlesen. Dan yang menguatkan aku lebih lagi untuk membicarakan tentang Mazmur 27. Vielleicht kennen einige von euch hier das ICF in München. Mungkin banyak dari kalian yang kenal gereja ICF di München. Ihr wisst vielleicht, die Pastoren heißen Tobi und Frauke. Pastornya namanya Tobi dan Frauke. Teichen mit Nachnamen. Frauke Teichen Und Tobias Teichen, genau. dan Tobias Teichen. Und ich habe ein Interview von denen gelesen, weil ich hatte mich darauf vorbereitet, wie gehe ich mit Konflikten um. Dan aku menonton satu interview dari mereka. Und die haben darüber gesprochen, wie man mit Konflikten umgeht. Dan mereka berbicara tentang bagaimana kita harus menghadapi satu konflik. Ganz praktisch. Sangat praktis. Und sie haben gesagt, dass es wichtig, mit Konflikten umgehen zu können. Dan mereka mengatakan bahwa penting sekali untuk bisa menghadapi konflik ini. Konflikte gehören zum Leben dazu. Konflik itu adalah bagian dari hidup. Es ist wichtig, dass wir diese Konflikte beenden und irgendwie Frieden schaffen zwischeneinander. Dan penting bahwa kita harus mengakhiri konflik ini dan mencapai satu kedamaian dengan satu sama lain. Die Aussagen waren so Konflikte und dann gab es eine Aussage. Dan ada satu pepatah atau perkataan. Hat Tobias Teichen gesagt, Konflikte lösen, das machen Christen und Nicht-Christen gleich. Dan di situ Tobias mengatakan bahwa menghadapi konflik itu akan sama layaknya orang Kristen atau non-Kristen. Wir wollen das Gleiche. Kita menginginkan hal yang sama. Wir wollen die Konflikte lösen. Kita ingin mengakhiri konflik ini. Dazu kommunizieren wir, Oleh karena itu kita berkomunikasi, dazu hören wir auf den anderen, kita mendengar orang lain, dazu müssen wir anfangen zu verstehen, was der andere meint und wie er denkt. kita harus mulai untuk mengerti apa yang mereka maksud dan apa yang mereka pikirkan. Und versuchen, eine gemeinsame Lösung dazu finden. Dan Richtig? berusaha untuk mencari satu hasil yang sama. Das ist der Weg, wie man Konflikte löst. Itu adalah cara untuk mengakhiri satu konflik. And there's no difference, ob wir Christen sind oder nicht Christen. Tidak ada bedanya untuk umat Kristen atau non-Kristen. Was dann Tobias aber gesagt hat, Tapi apa yang Tobias juga katakan adalah der Unterschied, den wir Christen haben gegenüber den Leuten, die nicht an Gott glauben oder an Jesus glauben, perbedaannya dalam mengatasi konflik dari orang Kristen dan non-Kristen adalah ist, dass wir in diesem Prozess als Christen kita sebagai orang Kristen dalam prosesnya Gott, Jesus einbeziehen können. kita harus melibatkan Tuhan Yesus. You with me? Was heißt es aber, Gott einzubeziehen? Apa itu artinya melibatkan Tuhan? Dann sagt er, wie kann man mir Gott im Konflikt helfen? Bagaimana Tuhan bisa membantu aku dalam mengatasi konflik? Wir beziehen ihn ein. Kita melibatkan. Aber das ist für dich, wenn du als Christ bist, vielleicht ist es gar nicht neu, weil jeder sagt immer, oh, wenn du Probleme hast, dann bete zu Gott, beziehe ihn ein. Dan mungkin kalian sebagai umat Kristen ini bukan hal yang asing. Mungkin kalian sering mendengar kalau kalian menghadapi satu konflik, kalian harus berdoa. Ja, Ya betul. aber merkst du wirklich einen Unterschied? Tapi apakah kalian bisa melihat perbedaannya? Die Frage ist dann für mich, glaube ich, wie sehr beziehe ich Gott ein? Pertanyaannya untukku adalah sebagaimana sejauh apa kita melibatkan Tuhan. Wie sehr lasse ich Gott Raum und wie sehr lasse ich Gott
Kraft und wie sehr lasse ich Gott ein Wort mitsprechen? Seberapa besar ruang yang aku berikan untuk Tuhan Yesus, kekuatan yang aku berikan untuk Tuhan Yesus. Und ich glaube, es ist nicht schlecht, eine dritte Person dabei zu haben, wenn es mal Konflikte gibt. Dan buat aku tidak buruk untuk melibatkan orang ketiga, pihak ketiga dalam menyelesaikan konflik ini. Und umso besser, wenn es Gott ist. Dan lebih baik lagi kalau itu adalah Tuhan Yesus. Aber trotzdem kam ich dadurch und ich habe mich gefragt, okay, aber was meinst du? Weil oftmals enden dann meine Konflikte als Christ doch nicht so, wie ich es mir erhofft hatte und erwartet hatte. Tapi seringkali dalam penyelesaian konflik ini tidak sebagaimana yang aku harapkan. Oder in einem der anderen Themen oder wenn ich Rückschläge habe und ich beziehe Gott ein, irgendwie erreicht es nicht das, worauf ich gewartet habe oder was ich erwartet habe. Tapi kalau aku menghadapi kegagalan, kemudian aku melibatkan Tuhan Yesus, mungkin hasilnya tidak seperti apa yang aku harapkan sebelumnya. Und für mich, als ich dann darüber reflektiert habe, dachte ich mir, hey, das hängt ganz schön viel davon von mir ab. Tapi kalau aku merefleksikan lagi ke belakang, Weil ich beziehe zwar Gott ein und ich sage, Gott, komm, aku melibatkan Tuhan, aku mengatakan kepada Tuhan, Tuhan datanglah. aber trotzdem ist mein Stolz, mein Ego, mein Eigensinn, meine Emotionalität größer. Tapi walaupun itu egoku, kekerasan kepalaku itu lebih besar. Was bringt es dann, Gott einzubeziehen? Seberapa besar ruang yang aku berikan untuk Tuhan terlibat di sana? Oder die Frage ist, wenn ich Gott einbeziehe, wie sehr kenne ich ihn, dass er wirklich was zu mir sagen kann, dass er wirklich meine Gedanken verändern kann. Kalau aku melibatkan Tuhan dalam penyelesaian konflik ini, seberapa kenal aku kepada Tuhan Yesus untuk Dia bisa membantu aku menyelesaikannya? Vor allem, weil ich doch eigentlich weiß, wie man die Konflikte löst. Wir haben es ja gerade eben gesehen. Wir sprechen, wir hören und so weiter. Dan terlebih lagi karena aku sebenarnya mengerti bagaimana cara menyelesaikan konflik. Kita sudah bicara sebelumnya, kita harus mendengar, mengerti. Was bedeutet es also, Gott einzubeziehen? Jadi apa itu artinya melibatkan Tuhan? Was bedeutet das, mit Gott zu gehen? Untuk berjalan bersama Tuhan. Und dann war ich einfach nur noch mehr bestärkt. Und wir lesen im Psalm 27. Kemudian aku hanya terus dikuatkan. Mari kita baca bersama-sama di Mazmur 27. Da heißt es, wir nehmen uns ein bisschen Zeit, okay? Ich lese einen Vers, du liest einen Vers, ich lese einen Vers. Vers 1, da heißt es, ich lese aus der Schlachterübersetzung, da heißt es, der Herr ist mein Licht und mein Heil, vor wem sollte ich mich fürchten? Der Herr ist meine Lebenskraft, vor wem sollte ihr mir grauen? Dan di ayat pertama di situ tertulis dari Daud, Tuhan adalah terangku dan keselamatanku, kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku, terhadap siapakah aku harus gemetar? Wenn Übeltäter mir nahen, um mein Fleisch zu fressen, meine Widersacher und Feinde, so müssen sie straucheln und fallen. Ketika penjahat-penjahat menyerang aku untuk memakan dagingku, yakni semua lawanku dan musuhku, mereka sendirilah yang tergelincir dan jatuh. Selbst wenn ein Heer sich gegen mich lagert, so fürchtet mein Herz sich dennoch nicht. Wenn sich Krieg gegen mich erhebt, so bin ich auch dabei getrost. Sekalipun tentara berkembang mengepung aku, tidak takut hatiku. Sekalipun timbul peperangan melawan aku, dalam hal itu pun aku tetap percaya. Eines erbitte ich von dem Herrn, nach diesem will ich trachten, dass ich bleiben darf im Haus des Herrn mein ganzes Leben lang, um die Lieblichkeit des Herrn zu schauen und ihn zu suchen in seinem Tempel. Satu hal yang telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini. Diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati baitnya. Denn er deckt mich in seiner Hütte zur Zeit des Unheils. Er verbirgt mich im Schutz seines Zeltes und er erhöht mich auf seinen Felsen. Sebab ia melindungi aku dalam pondoknya pada waktu bahaya. Ia menyembunyikan aku dalam persembunyian di kemahnya. Ia mengangkat aku ke atas gunung batu. Nun ragt mein Haupt hoch über meine Feinde, die um mich her sind. Und ich will Jubelopfer bringen in seinem Zelt. Ich will singen und spielen dem Herrn. Maka sekarang tegaklah kepalaku mengatasi musuhku sekeliling aku. Dalam kemahnya aku mau mempersembahkan korban dengan sorak-sorai. Aku mau menyanyi dan bermazmur bagi Tuhan. O Herr, höre meine Stimme, wenn ich rufe, sei mir gnädig und antworte mir. Dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan, kasihanilah aku dan jawablah aku. Mein Hals hält dir vor dein Wort, such mein Angesicht. Dein Angesicht, o Herr, will ich suchen. Hatiku mengikuti firman-Mu, carilah wajahku, maka wajah-Mu ku cari ya Tuhan. Verbirg dein Angesicht nicht vor mir, weise deinen Knecht nicht ab im Zorn. Meine Hilfe bist du geworden, verwirf mich nicht und verlass mich nicht, du Gott meines Heils. Janganlah menyembunyikan wajah-Mu kepadaku, janganlah menolak hamba-Mu ini dengan murka. Engkaulah pertolonganku, janganlah membuang aku dan janganlah meninggalkan aku ya Allah penyelamatku.
Wenn auch mein Vater und meine Mutter mich verlassen, so nimmt doch der Herr mich auf. Sekalipun ayahku dan ibuku meninggalkan aku, namun Tuhan menyambut aku. Zeige mir, Herr, deinen Weg und leite mich auf ebener Bahn um meinen Frieden willen. Tunjukkanlah jalanmu kepadaku ya Tuhan, dan tuntunlah aku di jalan yang rata oleh sebab seteruku. Gib mich nicht preis der Gier meiner Feinde, den falschen Zeugen, die gegen mich aufstehen und stoßen, Drohungen aus. Janganlah menyerahkan aku kepada nafsu lawanku, sebab telah bangkit menyerang aku saksi-saksi dusta dan orang-orang yang bernafaskan kelaliman. Ach, wenn ich nicht gewiss wäre, dass ich die Güte des Herrn sehen werde im Land der Lebendigen. Sesungguhnya aku percaya akan melihat kebaikan Tuhan di negeri orang-orang yang hidup. Harre auf den Herrn, sei stark und dein Herz fasse Mut und harre auf den Herrn. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu ya, nantikanlah Tuhan. Ich sehe so viel von mir darin. Aku melihat banyak dari diriku di ayat ini. So viel davon, dass man sagt, Gott, alles um mich rum scheint gegen mich zu sein manchmal. Banyak sekali sehingga aku berkata, Tuhan, Alles um mich rum ist gegen mich. segala sesuatu yang berada di sekelilingku itu menentang aku. Es sind vielleicht nicht Menschen in Fleisch und Blut, Mungkin bukan manusia, bukan daging, bukan darah. aber es sind vielleicht Herausforderungen, denen ich mich stelle. Tapi mungkin masalah-masalah atau challenge. Gedanken, die mir keine Ruhe lassen. Pikiranku yang tidak memberikan aku merasakan damai. Alles versucht mich zu erdrücken. Semuanya berusaha untuk menekan aku. Wie gehe ich damit um? Bagaimana aku bisa mengatasi hal ini? Wie gehe ich mit dieser Last um? Dengan beban ini, Wie gehe ich mit diesen Konflikten um? bagaimana aku bisa menyelesaikan konflik ini? Und dann sagt mein Bruder mir auch noch, nimm doch einfach den Herrn. Kemudian saudaraku mengatakan kepadaku, terimalah Tuhan. Was heißt das? Apa artinya? Und deswegen bin ich hier so hängen geblieben auf dem Vers 4. Dan aku berada di ayat keempat. Da sagt David, Dan di situ Daud mengatakan, in all den Problemen, in all dem, wogegen ich gerade stehe, satu hal telah kuminta kepada Tuhan lewat masalah-masalahku. ich könnte jetzt anfangen, Strategie zu machen. Ich könnte jetzt anfangen, okay, wie gehe ich jetzt gegen diesen Feind vor? Wie gehe ich gegen diesen Feind vor? Was mache ich jetzt? Di antara masalah-masalahku, aku bisa mengatakan aku bisa mengatur satu strategi bagaimana aku bisa mengatasi ini, itu. Oder? Das könnten wir tun. Itu bisa kita lakukan, benar. Aber David sagt eins, Tapi Daud mengatakan satu nur hal, eins will ich, hanya Gott. satu hal yang telah kuminta. In allem dem will ich in deinem Haus bleiben. Dari segala hal aku ingin berada di baitmu, di rumahmu. Ich möchte ein ganzes Leben lang dort sein. Seumur hidupku aku ingin berada di sana. Ich möchte dich bestaunen, heißt es auf Englisch. Aku ingin menyaksikan kemurahan Tuhan. Und ich möchte noch mehr von dir wissen. Dan aku ingin mengetahui lebih banyak lagi dari Engkau. Und ich liebe das. Dan aku mencintai itu sekali. Denn wenn ich Probleme habe, Karena kalau aku berada dalam masalah, wünsche ich mir oftmals nichts mehr, als einfach nach Hause zu gehen. aku hanya ingin pulang ke rumah. Oder? Manchmal denkt man sich, oh, lass mich einfach nach Hause gehen, lass mich auf meine Couch oder lass mich auf mein Bett oder lass mich einfach nach Hause. Ketika aku berada dalam masalah, terkadang aku hanya ingin pulang ke rumah dan tidur di ranjangku. Und es gibt mir Kraft. Dan itu memberi aku kekuatan. Und David wusste, Dan Daud tahu mein Zuhause rumahnya ist da, wo der Herr ist. adalah di mana rumah Tuhan itu berada. Dort finde ich die richtige Kraft, die ich brauche, um dem zu widerstehen. Disitulah aku bisa mendapatkan kekuatan aku untuk bangkit kembali. Wenn du nach Hause kommst nach einem stressigen Tag, dann machst du nicht viel. Ketika kamu pulang ke rumah setelah melewati hari yang berat, kamu tidak melakukan banyak hal. Sondern du bist einfach nur da. Tapi kamu hanya berada di sana saja. Und du genießt die Zeit bei dir zu Hause, richtig? Dan kamu menikmati waktu kamu di rumah, benar nggak? Und findest Kraft, am nächsten Tag wieder rauszugehen. Dan kamu mencari lagi kekuatan untuk esok harinya. Und ich sage dir gegen all das, was in deinem Kopf ist oder was gegen dich steht, Gott möchte dein Zuhause sein. Dan lewat segala hal-hal yang menentang kalian, Tuhan Yesus hanya ingin kamu berada di rumahnya. Und er wird dir Frieden geben. Dan dia akan memberikan kamu rasa damai. Ich weiß, es wird die Zeit kommen, wo wir nicht immer zu Hause sein können, wo wir einen Auftrag haben, wo wir rausgehen. Aku tahu bahwa kita tidak selalu bisa pulang ke rumah, bahwa kita punya misi untuk pergi keluar, Wir haben den Auftrag, die gute Botschaft zu erzählen zu den Menschen, dass Untuk- Jesus sie liebt. menceritakan berita baik ke orang-orang bahwa Tuhan Yesus mengasihi mereka. Aber wenn wir niemals die Zeit nehmen,
Kalau kita mengambil waktu, wenn wir niemals die Zeit kalau nehmen, kita tidak pernah mengambil waktu genau das zu machen, was David sagt, untuk melakukan apa yang Daud katakan, dann werden wir immer nur mit uns selbst zu kämpfen haben. maka kita akan terus berjuang dengan diri kita sendiri. Wir können vielleicht in unserem weltlichen Zuhause uns gerade so genug aufladen, damit wir wieder mit unseren Problemen, mit unseren Gedanken uns auseinandersetzen können. Kita harus recharge diri kita sendiri untuk menghadapi keesokan harinya, masalah-masalah yang baru. Und hier auf der Welt reicht es nur gerade dafür. Dan di dunia ini hanya cukup untuk segini saja, Dabei bringt jeder Tag seine neuen Lasten. karena setiap harinya ada masalahnya, ada bebannya lagi. Aber wenn du nicht zu Gott kommst, Tapi kalau kamu tidak datang ke Tuhan, wirst du die Lasten von gestern nach heute mitnehmen, nach morgen und nach übermorgen. beban dari kemarin akan kamu bawa untuk hari ini, kemudian untuk keesokan harinya, dan seterusnya lagi. Und manchmal merke ich das in meinem Leben. Dan terkadang aku merasakan hal itu dalam hidupku. Und ich merke, ich weiß, ich komme nicht zu Gott. Ich sitze nicht und bestaune ihn. Dan aku menyadari jika aku tidak duduk di rumah Tuhan dan aku mencari kemurahannya. Aber wenn ich das tue, Tapi kalau aku melakukan hal itu, da sagt Gott auch und verspricht Gott auch. dan Tuhan juga akan membalas, mengatakan, dan dia juga berjanji. Jeder Tag bringt zwar seine neuen Lasten, Setiap harinya punya bebannya sendiri. aber jeder Tag Tapi, gebe ich dir auch meine neue Gnade. tapi setiap harinya juga aku akan memberikan kasih karuniaku. Und sie wird ausreichen für den Tag. Dan itu akan cukup untuk hari itu. Und dann wirst du sie nicht mitnehmen in den nächsten und den nächsten. Dan beban itu tidak akan kamu bawa dari hari ke hari. Aber genau das ist das, woran uns versucht, der Feind zu hindern. Tapi itulah yang ingin kita hindari. Der Feind versucht uns daran zu hindern. Er gibt uns Gedanken in den Kopf, die uns verschlingen. Dan bahwa musuh-musuh kita ingin menghindari kita melakukan hal ini, yaitu datang ke rumah Tuhan. Und der Feind gibt uns Gedanken, die uns verschlingen, die uns fernhalten von Gott. Dan dia juga menanamkan pikiran-pikiran yang jahat yang menjauhkan kita dari Tuhan. Aber beziehe dich immer wieder darauf zurück. Tapi libatkanlah terus Tuhan, Suche Gottes Angesicht. carilah wajah Tuhan. Wenn ihr euch wundert vielleicht, oftmals wird hier über Selah gesprochen. Kalau kalian bertanya kenapa kita berbicara tentang Selah, Selah ist genau diese Möglichkeit, die wir hier auch anbieten möchten. Selah adalah kesempatan yang kita berikan. An Selah am Samstag, wenn du dich fragst, was machen die da? Di Selah di hari Sabtu mungkin kalian bertanya-tanya apa yang kita lakukan di sana. Was wir dort machen, ist, wir sitzen im Angesicht Gottes. Yang kita lakukan di sana adalah kita duduk dan mencari wajah Tuhan. Wir loben ihn, wir preisen ihn mit Liedern. Kita memuji, kita menyembah Dia dengan lagu-lagu. Manchmal sitzen wir auch einfach nur und lassen die Musik Dan spielen. seringkali kita hanya duduk di sana dan kita hanya mendengar musiknya. Und wir beten zu ihm. Dan kita berdoa kepada Dia. Und wir bestaunen ihn. Dan kita melihat, mencari kemurahannya. Und manchmal geht es über Stunden und wir merken es nicht. Dan itu terkadang berjam-jam dan kita tidak menyadari hal itu. Weil es nichts Wunderschöneres gibt, als die Zeit in seiner Gegenwart zu verbringen. Karena tidak ada waktu yang lebih indah daripada berada di hadiratnya. Und es gibt uns so viel Kraft. Dan itu memberikan kita begitu banyak kekuatan. Es gibt uns die Kraft, Dan, die Frucht Gottes zu tragen. dan itu memberikan kita kekuatan untuk mendapatkan buah dari Tuhan. Dass wir aufgefüllt werden mit Liebe, mit Freude, mit Friede, Agar kita dipenuhi dengan sukacita, dengan kasih, mit Geduld, mit Freundlichkeit, dengan kesabaran, dengan keramahan, Güte, Treue, kebaikan, dengan kesetiaan, Selbstbeherrschung. pengendalian diri. Manchmal braucht man das, Terkadang kita butuh hal itu. wenn gefühlt alles um dich gegen dich ist. Kalau kalian merasakan bahwa segala sesuatu itu menentang kalian. Und das Wunderbare, David war in diesem Moment Dan yang luar biasa dari Daud adalah di waktu ini. und er sagt, ich komme jetzt in das Haus meines Herrn Dia katakan bahwa aku akan datang ke rumah Tuhan. und ich schaue einfach nur auf ihn. Aku hanya melihat ke wajahnya. Und dann steht im nächsten Vers, Kemudian di ayat berikutnya tertulis, Gott hält mich, Tuhan Yesus merangkul aku, er verbirgt mich in seinem Haus, melindungi aku di rumahnya, er schützt mich unter seinem Dach, melindungi aku di atapnya, er stellt mich auf einen hohen Felsen. meletakkan aku di tempat yang tinggi. Er sagt nicht,
ich schaue auf Gott Dia tidak mengatakan, aku melihat ke Tuhan, und Gott sagt jetzt, stell dich nicht so an. kemudian Tuhan mengatakan, jangan lakukan hal itu. Wie sagt man das? Auf Deutsch ist es so, jetzt stell dich nicht so an, komm jetzt, wein nicht. Don't Jangan cry. jangan menangis, jangan lakukan hal itu, jangan bertindak seperti itu. Sondern Gott beschützt ihn. Tapi Tuhan Yesus melindungi dia. Und dann auf einmal im nächsten Vers, in Vers 6, Kemudian di ayat ke-6, dann macht David seine Augen auf und er schaut um sich herum. Daud membuka wajahnya dan dia melihat sekelilingnya. Und er sagt, er schaut hinab auf seine Feinde. Dan kemudian dia melihat ke bawah, ke musuh-musuhnya. Hey guys, don't sleep. Jangan tertidur, Das ist wunderbar. itu luar biasa. Nichts mehr wünsche ich mir als das manchmal. Tidak ada hal yang lebih aku inginkan daripada itu. Oder? Wie schön wäre es, wenn ich einfach komme, ich schließe meine Augen und dann öffne ich meine Augen und auf einmal sind alle Probleme unter mir, sie sind gelöst. Seberapa indahnya kalau aku berada dalam masalah, aku menutup mata aku, kemudian pada satu saat aku membuka mata aku, kemudian semua masalah aku bisa terselesaikan. Don't you want that? Apakah kalian tidak ingin hal itu terjadi? Boah, ich sehne mich danach. Aku sungguh merindukan hal Ich itu. möchte nicht jeden Tag mich mit allen möglichen beschäftigen, wo ich denke, hey, das macht auch manchmal überhaupt keinen Sinn, dass wir uns damit noch beschäftigen, weil es dreht sich immer im Kreis. Dan aku tidak ingin kalau setiap harinya aku berada dalam masalah memikirkan beban-beban aku, karena itu seperti lingkaran, itu terus berputar dan berputar. Und David sagt, das findest du bei Gott. Dan Daud mengatakan kamu akan menemukan itu di Tuhan. Aber nur, wenn du in sein Haus kommst, Tapi hanya jika kamu datang ke rumah Tuhan. wenn du sein Gesicht suchst, Kalau kamu mencari wajahnya, wenn du ihn bestaunst, kalau kamu mencari kemurahan hatinya, dann wirst du auf einmal sehen, alles ist dir untergestellt, alles wurde erledigt. dan pada satu saat kamu akan melihat bahwa segala hal sudah terselesaikan. Der Feind ist besiegt. Musuh-musuhmu telah dikalahkan. Er hat keine Kraft mehr über dich. Musuh-musuhmu tidak punya kekuatan lagi akan kamu. Er wird zwar vielleicht noch rufen, Mungkin dia hanya akan memanggil, aber du hast die Versicherung, dass der Feind besiegt ist. tapi kamu punya satu keyakinan bahwa musuh-musuh ini telah dikalahkan. Und dann sagt David in dem Moment, ich gebe ein Lob, ich gebe einen Jubel, ich gebe ein Lied. Dan pada saat itu Daud mengatakan, aku akan memberikan pujianku, penyembahanku. Deswegen singen wir Lobpreis. Dan oleh karena itu kita menyanyikan pujian dan penyembahan. Das heißt der Lobpreis, Pujian dan penyembahan. weil Gott gut ist. Karena Tuhan Yesus baik. Aber das Problem ist, wie lange, Tapi masalahnya adalah seberapa lama nachdem wir sehen, wie Gott uns erhöht hat über unsere Feinde oder über unsere Probleme, setelah kita melihat bahwa Tuhan Yesus telah mengangkat kita dari musuh-musuh kita, masalah kita. wie lange bleiben wir dann in dem Haus Gottes? Seberapa lama kita berada di rumah Tuhan? Vielleicht sagen wir, alright, Jesus, thank you, Mungkin bis zum kita nächsten Mal. mengatakan Tuhan Yesus terima kasih sampai yang kemudian lagi. Ich rufe dich wieder an, wenn ich Probleme habe, okay? Aber Aku for akan now, telepon lagi peace. kalau aku punya masalah, tapi sekarang aku pergi dulu. David sagt, mein Leben lang möchte ich bei dir sein. Tapi Daud mengatakan seumur hidupnya dia ingin berada di rumah Tuhan. Weil ansonsten kommst du wieder dahin und dann stehst du wieder da und dann sagst du wieder Gott und dann wirst du wieder erhöht und dann sagst du wieder Peace und dann sagst du wieder Gott und es geht so weiter und es dreht sich und es dreht sich. Kalau tidak, hal itu akan terulang lagi. Haben wir immer den Wunsch, bei Gott in Gottes Haus zu verweilen, seinen Anblick zu betrachten ein Leben lang? Apakah kita ingin berada di rumah Tuhan seumur hidup kita? Ich glaube, bei David hat sich das nicht verändert. Aku tahu bahwa Daud menginginkan hal itu. Und ich glaube auch deswegen sagt Gott in seinem Wort, dass David ein Mensch ist, ein König ist, der nach seinem Herzen ist. Dan Tuhan Yesus mengatakan bahwa Daud adalah raja yang sesuai dengan hatinya. Weil David möchte nur bei Gott sein, ohne Hintergedanken. Karena Daud hanya ingin berada bersama Tuhan, tidak ada pikiran-pikiran yang lain. David möchte nicht nur bei Gott sein, wenn es Probleme gibt. Daud tidak hanya ingin berada bersama dengan Tuhan ketika ada masalah. Oder? Benar Hey, atau wie tidak? oft komme ich zu Gott, nur weil ich Probleme habe und danach sage ich, Gott, I'm good. Seberapa sering kita datang ke Tuhan ketika kita punya masalah, kemudian kita mengatakan, Tuhan, udah, terima kasih. Das finde ich faszinierend an David. Aku merasa itu luar biasa sekali di Daud, An Mose, Musa, an Jesus. juga Yesus. Sie suchten immer wieder die Gegenwart Gottes. Mereka terus mencari kehadiran Tuhan. Nicht, Bukan
um ein Problem zu lösen, dem sie gerade entgegenstanden. Bukan hanya ketika mereka ingin menghadapi masalah yang sedang mereka hadapi. Um eine Situation in seinem Leben zu überkommen. Untuk menghadapi masalah ini dalam hidupnya. Weil dann würdest du zu Gott kommen, nicht wegen Gott, Karena kalau itu terjadi, kamu akan datang ke Tuhan bukan karena Tuhan, sondern du kommst zu Gott wegen deinem Problem. tapi kamu datang kepada Tuhan karena masalah kamu. Dann werden die Probleme größer als Gott und du benutzt Gott nur als Mittel. Kemudian kamu hanya memakai Tuhan sebagai satu sarana. Aber David, Mose, Jesus, sie kamen zu Gott, weil sie einfach bei Gott sein wollten. Tapi Daud, Musa datang ke Tuhan karena mereka hanya ingin berada bersama Tuhan. Und Gott hat dann gesagt, hey, weil du bei mir sein möchtest, Dan Tuhan mengatakan karena kamu ingin berada bersama denganku, schenke ich dir meine Gnade und meine Gunst. aku akan kirimkan kasih karuniaku. Es ist mir so wichtig, dass wir das verstehen. Buatku penting sekali kalau kita mengerti hal itu. Es wird Konflikte geben, Rückschläge geben und es gibt Strategien, die wir darauf anwenden können. Akan selalu ada masalah yang akan kita hadapi dan strategi-strategi yang harus kita lakukan. Aber wenn du Gott einbeziehen möchtest, dann musst du dir auch es zur Gewohnheit machen, Gott zu suchen und zu wissen, wo du ihn findest und zu wissen, wie du mit ihm sprichst. Tapi kalau kamu ingin melibatkan Tuhan di hal itu, kalian harus tahu di mana kalian menemukan Tuhan. Und jetzt möchte ich noch auf einen weiteren Punkt kommen. Seid ihr noch mit mir? Dan ada satu poin lagi, apakah kalian masih berada bersama denganku? Frag mal deinen Nachbarn, hast du Gott schon gesehen? Kalian bisa tanya tetangga kalian, apakah kalian sudah melihat Tuhan? Schon mal gesehen? Sudah pernah lihat? Amen. Amen. Oh, ich sehne mich hier danach. Aku rindu sekali. Ich sehne mich hier danach. Aku benar-benar rindu sekali. So wie Mose, Sebagaimana Musa. dass Gott sagt, ich gehe an dir vorbei und du kannst zu mir sprechen. Di mana Tuhan berkata, kamu bisa ngomong ke aku, Face to face. bertatap-tatapan. Und danach heißt es, dass Moses Gesicht hat gescheint. Kemudian di situ dikatakan bahwa wajah Musa itu bersinar. Dann brauche ich keine Kosmetikprodukte mehr. My Aku face is nggak shining. perlu makeup lagi, itu sudah bersinar. Yeah, it's glowing. All right, let's come back. Okay, die Frage ist doch, okay, du sagst, ich möchte Gott suchen. Und dann kann man aber sagen, Leute sagen, hey, aber Gott ist doch überall. Kemudian pertanyaannya adalah, kamu ingin mencari Tuhan, tapi orang mengatakan Tuhan itu ada di mana-mana. Hast du schon mal gehört? Apakah kalian sudah pernah mendengar? Leute sagen, ach, Gott ist doch überall. Tuhan Yesus ada di mana-mana. Warum muss ich ihn suchen? Kenapa kamu harus mencari Dia? Als ich darüber nachgedacht habe, habe ich überlegt, vielleicht verstehen wir dieses Prinzip von Gottes Allgegenwärtigkeit falsch. Ketika aku memikirkan hal ini, mungkin aku bertanya, mungkin kita salah mengerti konsep bahwa Tuhan itu ada di mana-mana. Weil was ich darunter verstehe ist, Karena apa yang aku mengertikan adalah Gott kann überall sein. Tuhan bisa ada di mana-mana Zur gleichen Zeit, wenn er möchte. pada saat yang sama kalau Dia inginkan. Das bedeutet aber nicht, Dan itu tidak berarti bahwa dass er zu jeder Zeit überall auch ist. Dia pada setiap saat itu ada di mana-mana. Gott ist Gott. Tuhan adalah Tuhan. Er kann entscheiden, wo er sein möchte. Dia bisa memutuskan Dia ingin ada di mana. Er kann entscheiden, er möchte überall sein. Dia bisa memutuskan Dia ada di mana-mana. Er kann auch entscheiden, hier bei der Gym-Gemeinde möchte ich nicht sein. Dia juga bisa memutuskan, di sini, di jemaat gym, aku tidak ingin berada di sini. Aber ich hoffe und ich bete, dass wir eine Gemeinde sind, die für Gott ein Ort ist, wo er sein möchte. Tapi aku berdoa bahwa kita menjadi satu tempat di mana Tuhan Yesus ingin berada di sini. Ein Ort, wo es Gott gefällt. Di mana Tuhan sukai. Weil ganz ehrlich, heutzutage kannst du auch überall sein, wo du möchtest. Karena sekarang kalian bisa berada di manapun yang kalian inginkan. Du sagst zu Simon, wo geht der nächste Flug hin? Da gehen wir hin. Kalian bisa ngomong ke Simon dan Simon akan terbangkan kita ke sana. Du könntest dort sein. Kalian bisa ada di sana. Okay, das war jetzt nicht so, dass ihr gleich alle auf Simon geht und sagt, Simon, flieg mich jetzt demnächst mit mir. Aber du weißt, was ich meine. Tapi kalian mengerti apa yang aku maksud? Es gibt aber Orte, die du präferierst und Orte, die du nicht präferierst. Ada tempat yang kamu lebih sukai dan lebih kamu tidak sukai. Und Gott kann überall gleichzeitig sein, aber er kann auch irgendwo nicht sein.
Tuhan Yesus bisa berada di sana, tapi juga dia bisa tidak berada di sana. Und wir sehen das im Alten Testament. Dan kita bisa melihat itu di Perjanjian Im Lama. Alten Testament war Gott auf einmal im Tempel, Pada suatu saat dia berada di bait Allah. aber irgendwann hat er gesagt, auch peace out, mit euch will ich nicht mehr. Kemudian pada suatu ketika dia berkata, aku tidak ingin berada di sana lagi. Weil sich das Volk von ihm gewendet hat. Karena umatnya telah menanggalkan dia. Aber es heißt auch, Tapi itu juga berarti dass es in der Bibel gibt es Beschreibungen, wo Gott gerne ist. di Alkitab juga tertulis ada beberapa tempat di mana Tuhan Yesus suka berada di sana. Wie gesagt, wir haben gesehen im Tempel. Di bait Allah. Es gibt ein Vers, da heißt es, Gott thront über der Welt und die Welt ist ein Fußstuhl. Dan di situ juga tertulis bahwa Tuhan Yesus memerintah di dunia, dan dunia itu adalah tempat di mana kakinya berpijak. Und dann gibt es auch einen Psalm, wo es heißt, der Herr verweilt im Lobpreis seines Volkes. Juga Tuhan Yesus bersemayam di puji-pujian umat Israel. Der Herr verweilt im Lobpreis seines Volkes. Tuhan Yesus bersemayam di puji-pujian umatnya. Das bedeutet doch, dass Gott sich gegenwärtig machen möchte. Dan jika ada yang ingin berada di hadirat Tuhan, Gott möchte bei seinem Volk sein, Tuhan Yesus ingin berada bersama dengan umatnya. wenn sein Volk ihn lobt. Karena umatnya memuji dia. Wenn Ketika umatnya memuji dia. sein Volk ihn lobt, genau. Ketika umatnya memuji dia. Und dann gibt es einen Vers, Kemudian juga ada satu ayat wo es heißt, ich komme in den Vorhof Gottes di mana tertulis, aku datang ke depan Tuhan mit Lobpreis. dengan pujian dan penyembahan. Beides beginnt mit Lobpreis. Dua-duanya dimulai dengan pujian dan penyembahan. Und ich glaube, mit der Gegenwart hat es auch zwei Seiten. Dan aku percaya bahwa dengan hadirat Tuhan ada dua bagian. Wenn du in der Gegenwart Gottes sein möchtest, Kalau kamu ingin berada di hadirat Tuhan, stellt sich immer noch die Frage, pertanyaannya adalah, möchtest du auch, dass Gottes Gegenwart bei dir ist? apakah kalian ingin hadirat Tuhan berada bersama dengan kamu? Da ist ein Unterschied. Ada perbedaan, Aber beides beginnt mit Lobpreis. tapi dua-duanya dimulai dengan pujian dan penyembahan. Eigentlich möchte ich nur eure Gedanken teilen, die ich habe hier im Psalm 27. Das ist gar nicht so sehr eine Predigt. Sebenarnya aku hanya ingin membagikan pikiranku tentang Mazmur 27 ini, bukan seperti khotbah yang biasanya, Sondern einfach nur, weil ich hoffe, dass diese Gemeinde ein Ort ist, wo Gott sein möchte. tapi karena aku ingin bahwa jemaat ini menjadi satu tempat di mana Tuhan Yesus ingin berada di sini. Wir können noch so viel lernen und noch so viel theoretisch und systematisch und über alles denken. Wir können das machen. Kita bisa berpikir dan mendengar tentang hal-hal yang lebih teori, Aber wenn Gott nicht da ist, tapi kalau Tuhan Yesus tidak berada di sana, dann möchte ich das nicht. aku tidak ingin membagikan hal itu. Weißt du, ich möchte nicht in diese Kirche, ich möchte nicht irgendwo in einer Kirche sein, wo Gott nicht ist. Aku tidak ingin berada dalam satu gereja di mana tidak ada Tuhan. Und wo wir nicht dieses Verständnis haben, Gott zu suchen. Walaupun kita punya pengertian untuk mencari Tuhan. Deswegen teile ich diesen Gedanken mit euch und ich möchte jetzt zum Schluss einen Gedanken mit euch teilen über Praise and Worship. Dan sekarang aku juga ingin membagikan pendapatku tentang praise and worship. Wenn ich Praise and Worship spreche, Ketika aku berbicara tentang pujian dan penyembahan, dann ist das Erste, woran ihr vielleicht denkt, mungkin hal pertama yang kalian pikirkan adalah Mika ist Worship Leader Mika adalah worship leader, oder Letta ist Worship Leader. Leta worship leader, Die haben ein Team, genau wie Jonathan, der sich schon dahin setzt. Yonata di belakang sana juga tim PW, Das ist Worship, Praise and Worship. praise and worship. Aber Tapi Praise and Worship ist nicht das. pujian penyembahan bukanlah hal itu. Praise and Worship ist nicht dieser Teil, den wir am Anfang für 30 Minuten machen. Pujian penyembahan bukanlah bagian 30 menit pertama yang kita lakukan pas ibadah. Wir Menschen haben es nur so benannt. Kita sebagai manusia, kita hanya memberikan nama untuk itu. Und an mein liebes Worship-Team und alle Leute, die gerne mit Worship sich auseinandersetzen, Dan tim worship, auch die online schauen, juga kalian yang mendengar ini secara online, Praise and Worship aku ingin membagikan ini kepada kalian bahwa pujian dan penyembahan bezeichnet nicht das Tempo eines Liedes. bukan berarti tempo dari lagunya. Bitte. Tolong. Zu sehr hat sich das eingebürgert, Ini serasa sangat tertanam sekali dass man sagt, Praise-Songs sind die schnellen Lieder
bahwa lagu-lagu pujian adalah lagu-lagu yang lebih cepat und Worship-Songs sind die langsamen Lieder. dan lagu-lagu penyembahan adalah lagu-lagu yang lebih lambat. Nein, die schnellen Lieder sind einfach die schnellen Lieder. Bukan, lagu yang lebih cepat adalah lagu yang lebih cepat Und die langsamen sind einfach die langsamen dan Lieder. lagu yang lebih lambat adalah lagu yang lebih lambat. Please don't use that to say we're gonna sing a praise song, nur weil du sagst, möchtest ein schnelles Lied singen, alright? Jangan pakai hal itu kalau kalian ingin menyanyikan lagu yang lebih cepat, kalian katakan aku ingin menyanyikan lagu pujian. Praise and Worship sind Einstellungen, Pujian dan penyembahan adalah sarana, mit der wir... Ist das? Einstellungen. adalah mindset. Mit dem wir vor Gottes Thron kommen. Mindset di mana kita datang ke Tuhan. Mit der wir vor Gott kommen in seine Gegenwart. Dengan itu kita datang ke hadiratnya. Praise Pujian, ist Englisch bahasa Inggris. und steht für Lob. Pujian. Lob, pujieren, ja, genau. Auf Indonesisch, genau, Lob, pujieren. Das heißt, wenn wir mit Praise kommen, dann kommen wir mit einer Einstellung, Gott zu loben. Dan oleh karena itu kalau kita memuji, kita datang dengan mindset kita ingin memuji Tuhan. Deswegen gibt es viele Leute, die sagen, wir fangen mit Praise-Liedern an. Dan oleh karena itu banyak orang yang mengatakan kita mulai dengan lagu-lagu pujian. Bedeutet aber nicht, dass das schnelle Lieder sind, Itu bukan berarti bahwa itu adalah lagu yang lebih cepat, sondern Lieder, in denen wir Gott erheben, tapi adalah lagu di mana kita mengangkat Tuhan zu loben, untuk memuji Dia, bringen ihm, was ihm gebührt. memberikan kepada Dia apa yang menjadi haknya. Lob ist etwas, wenn ich zum Beispiel zu Martin oder zu Findy sage, hey, ihr habt den Job gut gemacht, weil ihr versteht, was ihr macht. Good job, das ist Lob. Pujian adalah ketika aku katakan kepada Martin, kepada Vindi, kalian telah melakukan hal yang baik, kerja yang baik, itu adalah pujian. Und Gott gebührt all Lob, Dan Tuhan mempunyai hak segala pujian. weil alles, was ihr macht, gut ist. Karena segala sesuatu yang dia lakukan adalah baik. That's why we come with praise. Dan oleh karena itu datanglah dengan pujian. Wenn wir in Gottes Gegenwart kommen, bringe ihm Lob. Ketika kita datang ke hadirat Tuhan, bawakanlah pujian untuk Dia. Natürlich hast du deine Probleme, du hast deine Herausforderungen, aber komm nicht, fang erstmal an, Lob zu bringen und dann wirst du deine Gedanken wegbringen von dir und zu Gott hin. Tentunya kamu punya masalah-masalah dalam hidup kamu, tapi datanglah kepada Tuhan dengan pujian dan kesampinganlah masalah-masalah kamu. Und es wird Gott gefallen, Dan itulah yang Tuhan suka. weil für Gott sind deine Probleme ein Fingerschnipp. Karena buat Tuhan, masalahmu itu sangat kecil. Was er sucht von dir ist, dass du ihm sagst, er ist gut. Apa yang Dia cari adalah kamu katakan kepada Dia bahwa Dia baik. Du gibst ihm die volle Aufmerksamkeit. Kamu berikan Dia segala fokus, Praise. pujian. And then there's worship. Kemudian ada penyembahan. Anbetung. Penyembahan. Und Anbetung ist genau das, was du dir vorstellst unter Anbetung. Penyembahan adalah seperti yang kalian pikirkan tentang penyembahan. Die Leute, die sich vor irgendwas werfen, die sich hinknien und die sagen, oh, oh. Orang-orang yang berlutut dan menyembah Tuhan, Wir sehen das ganz, ganz viel. kita melihat itu banyak sekali. Und ich möchte keinen Witz drüber machen, aber das ist Anbetung. Aku tidak ingin bercanda tentang ini adalah penyembahan. Wenn hier der Lobpreis vorne steht und manchmal keine Worte singt, sondern einfach nur zu Gott kommt und einfach nur irgendwas vor sich hin murmelt, es ist Anbetung. Kalau di depan sini tidak ada kata-kata yang keluar, tidak ada lirik yang keluar dan hanya mengangkat tangan kepada Tuhan, itu adalah penyembahan. Es ist einfach, ihn über alles zu stellen an erste Stelle, Meletakkan Dia ke posisi pertama, ihn zu verehren, untuk menghormati Dia, mengangkat Dia, auf Deutsch ihn zu vergöttern. untuk mentuhankan Dia. Ja, in Deutsch hat das Wort vergöttern oftmals einen schlechten Beigeschmack. Di bahasa Jerman, kata mentuhankan ini ada konotasinya bisa buruk. Und ich glaube, es kommt auch aus der Bibel, weil Gott sagt, vergötter nicht irgendwelche anderen Götter. Karena aku percaya bahwa itu ada di Alkitab, di situ tertulis bahwa janganlah mentuhankan berhala, Aber er ist Gott tapi Dia adalah Tuhan und ihn kann man vergöttern. dan Dia bisa kita tuhankan. Das ist Anbetung, Itu adalah penyembahan, kein langsames Lied. bukan lagu yang lambat. Wenn du also zu Gott kommst, komm mit dieser Einstellung Kalau kamu datang kepada Tuhan, datanglah dengan mindset ini, des Lobes, memuji, der Anbetung. menyembah. Sie wird oft in den Liedern wiedergespiegelt, die wir singen. Lagu-lagu yang terus kita nyanyikan. Es gibt noch mehr, es gibt Praise, Worship, Adoration, Reverence.
Ada juga lebih dari pujian, penyembahan, ada pengidolaan. Adoration, was wir vorher gemacht haben. I love you, Lord. Pengidolaan ketika kita berada di sini yang telah kita lakukan sebelumnya, aku mengasihi Engkau Tuhan. Es zeigt meine Verehrung zu Gott. Itu menunjukkan penghormatan aku kepada Tuhan. Meine grenzenlose Liebe. Cintaku yang tidak ada batasnya. Es ist der Moment, in dem wir vor Gott stehen. Adalah momen waktu di mana kita berdiri depan Tuhan, Von Angesicht zu Angesicht. bertatap-tatapan, Und ihm unsere grenzenlose Liebe zusprechen. memberikan kasih kita yang tidak terbatas. Und da ist Gott. Dan disitulah Tuhan. Gott thront im Lobpreis seines Volkes. Tuhan memerintahkan dari pujian dan penyembahan ini. Bertahta di atas pujian dan penyembahan ini. Ich möchte noch mal kurz zusammenfassen von vorne, wenn du vielleicht denkst, wo sind wir jetzt gelandet? Aku ingin memberi kesimpulan. Aber wir kamen doch zu dem Punkt, was heißt es, mit Gott zu gehen? Was heißt es, Gott einzubeziehen? Tapi kita telah membahas bagaimana apa itu melibatkan Tuhan. Um Gott einzubeziehen, musst du ihn, glaube ich, kennen. Bagaimana cara melibatkan Tuhan, yaitu kita harus mengenal Dia. Nur dann wird er ein Mitspracherecht haben in deinem Leben. Dan dari itulah Dia akan berbicara di hidupmu. Trust me, Percayalah kepadaku. in deinem Leben, andere Menschen, die du nicht kennst, die haben kein Mitspracherecht in deinem Leben, richtig? Orang-orang yang tidak kamu kenal di luar sana, mereka tidak punya hak untuk berbicara tentang hidupmu. Aber Leute, die du kennst, Tapi orang-orang yang kamu kenal, deren Wort hat ein Gewicht kata-kata dari mereka punya satu arti in den Situationen in deinem Leben. dalam situasi-situasi dalam hidupmu. Du kannst jetzt einen fremden Gott einladen in dein Leben, Kalian bisa mengundang Tuhan yang asing dalam kehidupmu, den du gehört hast in der Kirche. yang kamu dengar di gereja. Oder du möchtest einen Gott einladen, den du kennst, der wirklich ein Gewicht hat in deinem Leben. Atau kamu ingin mengundang Tuhan yang benar-benar berarti dalam hidupmu. Und wenn du diesen Gott einladen möchtest, dann musst du ihn erstmal kennenlernen. Dan kalau kamu ingin mengundang Tuhan ini, kamu harus mengenal Dia. Und das geht nur, wenn du sein Gesicht suchst. Dan ini hanya terjadi kalau engkau mencari wajah Dia. Wenn du in seinem Haus verweilst. Kalau kamu berada di rumah Tuhan. Wenn du ihm den Lob bringst, der ihm gebührt. Kalau kamu membawa pujian yang Dia layak. Wenn du ihn wirklich an erster Stelle stellst. Kalau kamu meletakkan Dia di posisi pertama. Bevor wir hoffentlich das nächste Mal, wenn ich dran bin, wirklich über praktische Dinge sprechen. Berikutnya lagi aku akan membagikan tentang hal-hal yang praktis. Lass uns das nicht vergessen als Grundlage. Tapi sebelumnya, janganlah kita lupakan ini sebagai basis, sebagai dasar. Und ich möchte dich einladen jetzt. Dan aku ingin mengundang kalian sekarang. Vielleicht singen wir noch mal 1, 2 Lieder. Mungkin kita nyanyikan 1-2 lagu. Und ich möchte dich wirklich einladen, dass du sagst, Gott, ich gebe dir mein Lob. Dan aku ingin benar-benar mengundang kalian, di mana kalian berkata, aku ingin memberikan pujianku. Und ich möchte dich einladen, in mein Herz zu treten. Aku ingin mengundang engkau untuk masuk ke hatiku. Und ich möchte vor dich kommen. Aku ingin datang ke depanmu, Nicht nur heute, bukan hanya sekarang, sondern hoffentlich mein Leben lang. tapi seumur hidupku. Und es beginnt heute, Dan itu mulai hari ini, aber es geht weiter morgen tapi juga akan berlanjut esok hari, und übermorgen dan lusa, und die gesamte Zeit deines Lebens. dan sepanjang hidup kalian. Jeden Tag. Setiap hari, Einfach zu sagen, Gott, hanya untuk mengatakan, Tuhan, ich lobe dich, aku memuji Engkau, du bist gut, Engkau baik, du bist treu, Engkau setia, du bist so liebevoll, Engkau penuh dengan kasih, du bist so geduldig, Engkau sungguh sabar, du bist so warm, Gott. Engkau sungguh hangat, Tuhan. Du bist der, auf den ich vertrauen kann. Engkaulah yang bisa aku percaya. Hey, ich danke dir, Gott. Tuhan, aku berterima kasih. Gott, bitte sei bei mir. Tuhan, beradalah denganku. Lass mich in deinem Haus bleiben. Lass mich in Kiranya deinem aku Haus bisa bleiben. berada di rumahmu, Tuhan. Ich möchte einfach nur dich anschauen. Aku hanya ingin melihat wajahmu. Und ich weiß, wenn ich meine Augen öffne, Herr,
Dan aku tahu bahwa ketika aku membuka mataku Tuhan, wirst du dich bereits gekümmert haben. Engkau telah menyelesaikan segala hal. Yes, Lord.